الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Me' pungtina'i si agama Islam, in topikte ma'in sangem inin continuation sin mawdu'te, iye bakas tasabbutte dehellu pasal pagbahagi' sin arta'. Ine tatagna'an we' te amban bahagi', iye bahagi' si anak, duk bahagi' si matetto'e. Ubus si sangem ininen in continuationnen, pitu kite si pagbahagi' si pasal iye maglaw-lakibini duk seddili pe amban iye tasabbut we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si delem kitabne. Tagna'ante amban bahagi', iye ne pagbahagi' ininen si pasal magella anda, iye kite magella anda ininen, iye alta'te ininen niya' inalenan we' de alta' mula-mula te'ed dehellu iye ne alta' miya'an pagtuhut-tuhutante atawa pagdambuwa'ante, pagtabang-tabangante inusaha in alta' miya'an. So in alta' ininen, iye alta' pagtabang-tabangan, pagtuhut-tuhutan o pagsumbaya'-sumbaya'an miya'an mangusaha iyehin, kapagtabangan, in alta' ininen sine-sine matey amban kite duwe ley, mula-mula te'ed dehellu subey iye binahagi' dahu' dehellu, iye binahagi' tenga' pa'inte. Pegge' sa'i anuhin, meke binahagi' bang ubus ne bakas kite binahagi'an in alta' ley. So bang ubus ne binahagi' in alta'in, bang sa'upama mamateyin dende, hātinen iye dantenga' ley amban alta', iye tapagdambuwa'ante, tapagtabangante inusaha ley, binahagi' tenga' iye, puwas amban dantenga' ley, iye bahagi' si andate ley, bang iye mamateyin, iye maka'eddo' kite bahagi' la'i si iye, ine bahagi' pangurung kite we' Allahu Subhanahu wa Ta'alahin, iye ne pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد." Si ka'am iye me' kalellahan, atawa iye ella ka'am sin dende iye mamatey lu, maka'eddo' ka'am bahagi' amban alta' sin dende andabe ley. Iye alta' puwas amban pagbahagi'an duk alta' iye tabo'o we' ne amban matetto'ene duk iye alta' iye bakas pangungsudnu si iye, bo' ila'i pe si iye, maka'eddo' kew bahagi' amban alta'ne iyan, bang iye matey, nis dantenga', one half dantenga' amban alta'ne ley, bang kaniya'anne in dende ley, atawa in andanu ley ga' ne anakbi duk iye, ga' ne anakte duk iye, o ga' ne anak tabo'o we' ne si kite. Bang sa'upama iye dende ley bakas taga ella dehellu amban kite. So iyan ta'eddo'te si alta'ne ley, dantenga' amban alta'ne. Bang sa'upama isab in dende ley taga anak, lu'u ne anak sin kite duk iye, atawa lu'u ne anak tabo'o we' ne amban seddili lella, Iye ta'eddo'te amban bahagi'ne ley pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarak." Bang kaniya'anne iye mamatey ley dende ley, taga anak iye, lu'u ne anakbi atawa lu'u ne tabo'o si ka'u, in bahagi'nu in ka'u lella iyu' atawa ka'u ellane iyu', in ta'eddo'nu amban alta'ne ley 1/4. Da bahagi', binahagi' ampat in alta'ne ley, da bahagi' ley si ka'u iyan ta'eddo'nun, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, puwas amban bakas inala'an, pinangurung iye bakas wasiyat atawa pangamban-ngamban we' dende ley, atawa lu'u ne sinulat we' ne, puwas amban bakas inala'an iyan, aw dayn atawa puwas ne bakas binayaran in utang sin dende ley bang sa'upama taga utang ini. So iyan iye pa'inte ta'eddo' in kite ellahin, duma'in isab in kite lella ley, bang kite taga anda bu matey ne, tapukante in alta'in, atawa ga'i ne pinahati si sara', iye me' alta' pagdambuwa'an ley, atawa sin alta' si andate ley, pegge' kite du mangata'uhan iyehin ga'i ne pahatite. So iyan, bissara iyan kēmon, kuwe' tabissara dehelluhin, in alta' takakanten, alta' haram iyan kēmon. Ubus in andahin isab, bang sa'upama matey in ellanen, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ta'eddo' dende ley, duma'in isab bang matey ne ellanen, pegge' pa'inte alta' ley iye panginna'an ellanen, ga' ne kinata'uhan we' sinduwehin, na ga'i ne pinangaka, o inenna' ne we' ne. Atawa tinapukan sa' miya'an kēmon ginisan ne labeyan, iyan damikkiyannen haram du sabi, sumagawa' pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ka'u in dende iyu', "Wa lahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad." Si andabi lu'u ne iye dambuwa' andate. O lu'u ne duwe, lu'u ne tellu, lu'u ne ampat, bang matey in ellane ley, iye tapangurung si anda ley, si siye dambuwa' ke o ampat siye, in ta'eddo'de amban alta' ellade ley, miya'an 1/4 rubu', bang ga' niya' anakne iye ellade ley, lu'u ne anak tabo'o si siye, o lu'u ne miya'an anak duk anakne duk saddi o duk anakne. So bang in lellahin taga anak, lu'u ne anakde, o lu'u ne anak tabo'o si iye, o lu'u ne anakne dehellu, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ta'eddo' me' karendehanin, "Falahunna thumunu mimma taraktum. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum." Bang kaniya'anbi in lella mamatey, bang kaniya'an lellahin mamatey ley taga anak iye. Lu'u ne anakde duk dende miya'an, o lu'u ne anak tabo'o we' ne. Kaniya'an ta'eddo' atawa tapamahagi' si dende ley o si andane ley, maka'eddo' du iye 1/8, binahagi' walu' in alta'in, da bahagi' du si iyehin, o bang siye magluwa'in hekka, da bahagi' du si siyehin iye pagtabang-tabangande o pagbahagi'-bahagi'ande. So me' kite pangurung iye me' alta'i, atawa me' kite bahagi', min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, puwas amban bakas inala'an. Iye kēmon ne bakas pangamban-ngambanne o kēmon wasiyatne le puwas ne inala'an, meke binahagi', duk bang puwas ne binayaran in utang sin a'a mamatey le bang taga utangin, meke binahagi' in alta' iyan. So sa'i in hukuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala si pasal magella anda, duma'in isab tinapukan, duk duma'in isab kēmon ne alta' le pegge' kite du mangata'uhan iyehin si kite ne, duk in alta' sin andate ley, miya'an duma'in si kite, duk in alta' iye ungsud, pangungsudte si anda ley, iye ungsud sin dende ley, duma'in si matetto'ene, duk duma'in si ellane, duk ga'i kew kajari miya'an mag-aku-aku bang usaha andanu atawa gadji andanu, ka'u magbaya'-baya'in eddo'nu, ga'i makajari kaniya'anne ley kēmon iyan hinaram we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kite kinakan, kuwe' ne tabissa si hadisin, sine-sine maka'esso' da esso' hadja si delem bettengne o pa'asekne delem kellongne, da esso' hadja, ga'i tinayima' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in ammalnen, duk sambahayangnen diyalem 40 ellew sa' miya'an. So puwas amban iyan pa'inte bahagi' sin matetto'ehin, duk sin magella andahin, duk in magella anda ininen, si ine pe hal, masi pa'in iye maka'eddo' atawa masi iye tabahagi'. Ubus si me' pungtina'i isab, bang sa'upama niya' matey, mamatey miya'an ga' ne anakne, duk ga' ne matetto'ene. Ga' ne anakne miya'an atawa ga' ne ampune amban anak lella, atawa ga' ne amma', ga' ne matetto'ene, bang matetto'ehin ga' sampay ga' ne papu'ne. Ubus matey iye, iye maniya' si iyehin pungtina'i, inin iye hukuman atawa pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala bahagi' si me' pungtina'ine ley, iye inin pungtina'i inalenan pungtina'i amban sa'i. Pegge' pungtina'i ininen, tellu hekka ginisannen, niya' pungtina'i shaqiq, iye pungtina'i kew langgung sa'i sama, niya' isab pungtina'i magpungtina'i kew amban sama hadja, niya' isab pungtina'i magpungtina'i kew duk a'a miya'an amban sa'i hadja. So in pungtina'i amban sa'i, iye inin tapangurung si siye, atawa iye inin iye bahagi'an tapangurung si siye. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. Bang kaniya'anne iye lella ley, ga' ne anakne, duk ga' ne matetto'ene, bale iye sa', duk iye sawe'ne ma'ellumin pungtina'ine, pungtina'i amban sa'i, lu'u ne pungtina'i amban sa'i ley dende, atawa lu'u ne pungtina'i amban sa'i ley lella, atawa duwe siye dambuwa' lella duk dambuwa' dende, atawa seddili pe amban iye, فلكل واحد منهما السدس, iye bahagi' tapangurung si siyehin, inurungan hadja siye 1/6, duma'in siye mangeddo' alta'in kēmon. Iye ta'eddo'den du amban alta' pungtina'ide ley pe ga' ne anakne, ga' ne matetto'ene, ta'eddo' pungtina'ine amban sa'ihin, dabahagi' ennem amban alta' iye sin a'a mamatey ley. Dambuwa' amban siye. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. Bang kaniya'ande ley iye pungtina'ine ley pahekka amban duwe, tellu, pa'ampat, sampay pe pahekka amban iye, in tapamahagi' si siye ley kēmon siye, 1/3 sin alta' sin a'a mamatey ley du ta'eddo'den. Puwas amban bakas binayaran, ininehin, puwas bakas inala'an, iye wasiyatne ley, iye pangamban-ngambanne ley, puwas ne inala'an, duk puwas ne bakas miya'an binayaran in utang sin a'a ley, duk in wasiyat, iye wasiyat kapangambanne ley, duma'in miya'an wasiyat makamudarat, iye iyan pama'esseb we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kitehin, duk in Allahu Subhanahu wa Ta'ala sangat ta'u si me' parkala' iye hukuman pagbahagi' sin arta' iye. So iyan bahagi'an pa'inte continuation, bahagi'an si anak, bahagi'an si matetto'e, bahagi'an si ella anda, damikkiyan bahagi'an si pungtina'i amban sa'i. Ubus kinontinyu si ayat ley, miki kite pī si pungtina'i langgung duk pungtina'i amban sama, ine pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, تلك حدود الله, iye iyan hukuman, iye iyan had sin Allahu Subhanahu wa Ta'alahin si pagbahagi' sin alta', ومن يطع الله ورسوله, sine-sine amban me' manusiya' iyu'en, o sine-sine amban ka'am iyu'en magta'at si Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk Rasulne, duk tuhut bi iye hukuman pagbahagi' alta' miya'an, ga'i ka'am miya'an ngaligaw, duk ga'i ka'am ngeddo' pahekka amban iye kapatut bi ley, يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار, iye me' a'a ley pina'asek siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala padelem surga', iye surga' iyan, surga' ley niya' amban diyawa'ne miya'an sapa' palabey-labey, la'i siye salama-lama diyalemne ley, وذلك الفوز العظيم, duk iye iyan manusiya'in bang iye umasek ne padelem surga' ley, la'i ne delem surga' ley, iye ne kasanyangan mahadje manamal, o iye ne kasanyangan te'erin. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Duk sine-sine isab amban me' manusiya' magma'siyat iye, duk ga'i iye nuhut panganda'akan Allahu Ta'ala, duk ga'i iye nuhut panganda'akan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Duk ga'i tinuhut we' ne in hukuman si pagbahagi' sin alta' ley, ngahinangan dine iye hukumanne, pegge' iye pa'inte sakahin o iye sa'i miya'an, pegge' iye du ellahin, iye andahin, iye du pungtina'ihin, eddo'ne ne kēmon, iyan pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yudkhilhu naran khalidan fiha, iye manusiya' iyan pina'asek i pariyem narka', duk la'i iye diyalem narka' ley salama-lama sa'i miya'an in manusiya' iyan. Iyan iye miya'an pamakitale we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk supaya kite pahalli' amban iye pagbahagi' sin arta' iyu'en, supaya kite ga'i nganyaya, supaya kite ga'i ngeddo' sobra amban iye diyalem sara' ley. Si pasal isab iye pungtina'i langgung sa'i sama, atawa pungtina'i amban sama, kuwe' ne iye maghapen, pa'inte pegge' inin, maghapen pa si Abdullah ibn Jabir, si Jabir ibn Abdullah, iye ne pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kahinapusan sin Suratun Nisa, "Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah." Tinilew kew, o Muhammad, we' de, we' me' Muslim, we' me' sahaba, o seddili pe amban siye, iye pasalan ine, pasalan bang sa'ingge bang a'ahin matey, bu ga' ne matetto'ene, ga' ne isab anakne, iye du maniya' siyehin pungtina'ine langgung, lu'u ne lella duk dende, atawa pungtina'ine amban sama sa. Qulillahu yuftikum fil kalalah, bissahun, o Muhammad, Allahu Subhanahu wa Ta'ala mangurungan ka'am sara'in, si pasal iye a'a matey ga' ne pungtina'in, ga' ne anakne, ga' ne anakne, atawa ga' niya' matetto'ene, inimru'un halaka laisa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Bang kaniya'anne in a'ahin matey, dambuwa' lella matey. Ubus bu in a'a mamatey miya'an, ga' niya' anakne, sampay ga' niya' ne matetto'ene. Bu in iye taga pungtina'i iye dambuwa' dende, so in pungtina'ine dende miya'an maka'eddo' iye piye, in ta'eddo' sin pungtina'ine dende miya'an, pungtina'i langgung ne ke, pungtina'i amban sama ne ke, si alta', si ta'amban we' pungtina'ine miya'an, lella miya'an, maka'eddo' iye one half, dantenga' amban alta' sin pungtina'ine ley. Wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad. Bang isab mamateyin dende, ubus in ma'ellumin pungtina'ine lella, iye kēmon isab alta' sin pungtina'ine ley, bang pungtina'ine dende ley ga' ne anakne, atawa ga' niya' matetto'ene, in kēmon isab alta' sin pungtina'ine dende ley, iye isab in maka'eddo' si iyehin. Fa in kanata ithnatayni falahuma thuluthani mimma tarak. Bang kaniya'anne iye mamatey ley lella, ubus taga pungtina'i iye dende duwe sampay pahekka pe, falahuma thuluthani mimma tarak, maka'eddo' in pungtina'ine ley duwe bahagi', two-third, duwe bahagi' amban bahagi' tellu si alta' sin pungtina'ine iye mamatey ley, o pungtina'ide mamatey ley. Fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidh-dhakari mithlu hadhil unthayayn. Bang kaniya'ande iye magpungtina'i ley, bang dende hadja siye kēmon duwe sampay pahekka, dende si siyehin two-third, da bahagi', binahagi' tellu alta'in duwe bahagi' si siye, ubus bang kaniya'ande ley niya' lellade duk niya' dendede, in pagbahagi'de si alta' ley, lidh-dhakari mithlu hadhil unthayayn, si iye dambuwa' lella ley duwe bahagi', da bahagi' du si iye dende ley. Bale tinaymistu'in bahagi' sin lellahin, da bahagi' si dendehin. Yubayyinullahu lakum an tadillu, pangaka we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kite iye me' hukuman atawa iye me' pagbahagi' alta' miya'an supaya kite bi ga'i lawung. Wallahu bikulli shay'in alim, duk in Allahu Subhanahu wa Ta'ala miya'an kinata'uhan we' ne in kēmon iye parkala' maghapen si kite si pasal pagbahagi' sin arta' ininen duk seddili pe amban iyan. So iyan iye miya'an pagbahagi' si arta'in, duk iye ayat tellu tasabbut diyalem Kur'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' ne tabissarahin in hukuman sin para'id ininen tellu ayat du hunit inin inabut. So sa'i ne tellu ayat, duk sa'i ne binassa mura-mura, kalagihan pe bang ta'abut ne kew magbahagi', pegge' niya' amban me' a'a masi pa'asek si diyalem pikilande atawa masi miya'an ga'i tahati we' de in ayat ininen. Pegge' niya' example tapangurung we' me' ka'ulama'ante si fara'id. Niya' me' a'a magpa'in we' in ayat tellu ininen makazalim o maka'anyaya. Pegge' sababannen pina'in, sa'upama example-nen pina'in niya' a'a matey taga anak iye dambuwa' dende. Ubus, in ma'ellumin du sawe'nen matetto'ene. Ubus pagta'abut pa'inne matey, iye ma'ellumin sa'ine duk anakne dende dambuwa', binahagi' pina'in alta'in dantenga' si anakne. Bang niya' sa'upama 900, dantenga' pina'in si anakne, piye'i 900 ley dantenga'nen 450. Ubus binahagi' ennem pina'in, dabahagi' ennem si ina'nen, 150 si ina'nen. 300-in pinatungan pina'in, alhasil pina'in in hukuman sin Allahu Ta'ala iyan, ga' iye tumewwa'. So iyan me' pungtina'i si agama Islam, a'a mamissara sa'i ley ga' kata'uhanne bang sa'ingge iye pagbahagi'in. Pagbahagi' ininen kalagihan pe kew subey pa'asek, subey pe kew ta'u inalenan we' de si algebra, pegge' subey kew ta'u si LCD, iye mageddo' kew least common denominator bang ingge mariyawa'in, pegge' in fara'id ininen si pagbahagi' si iye, niya' subey hatite iye inalenan we' de aslul mas'ala, iye miya'an subey kata'uhannu bang ingge pamahagi' si iyehin si aslul mas'ala pangurung si pagbahagi' sin arta' miya'an. Duk niya' pe hukumanne me' seddili amban i', kene tapataha'te, insya Allah eddo'te sa' si pag-question bang niya' tilewbi, so nilew ka'am me' pungtina'i si agama Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.